Tuni August 21, Huicing High School ka a kal nina tu nai 4 le lang. Hi lang tung lian e, Huicing dah aw le, Huicing sangkang tung lian e. Kal nina high school ka. Huicing na tun tan bangzah na ta e. Ang dah phat aw le. Nai, ang dah aw le. Na puan ta kilawm ci, ang dah aw le. Mang kizai pe aw. Huicing High School ka tahtah te, Huicing High School ka na. Nidang middle school tun high school ka na. Nai 4 le lang lian ang tung e. High school te ang tung e, high school te. Na gim ei ma, Huicing tuni. Na gim ei? Na gim ei ma tuni. Hai. Hai dom mai la gi ei ma. Backpack. High school a te gi la. Ha, backpack. Bang teng vai ai. Na nu la vai. Vai a, pan ta ja ka ti. Ta no Huicing a backpack gi kei. Huicing backpack dom la cin no. High school te backpack gi kei via. High school te backpack na gi mama. High school i ta la. High school a te la. High school te a gi ngai na. Ma high school i ca a gi mama ning la. Nang gi, nang la thei lo ui. What? Nang la thei lo ui. Nang. Ka khut khau ta lo la. Gi hoi ka ti ni sin. Hen thei te hen le. Ma high school i ca a gi mama ning la. Gi pen ka ba ke ki ti la. Building ka na gi pen. Masang mama zong. Building khat le khat a tam ba tai. Kin zong ka tai. Masang mama zong high school tun cing a backpack te a gi mama di tun kia zong a gi tai kici lo a. Lai ki sim tai. Sim tai. Na thei. Sie bang zan ne. Sie giat. Sie giat i. High school. High school te a sie tam ta la. Na nu pen Chin Mong. Pasian hehpihna tawh, Topa thupha tawh, Topa in i cinsate, ka cinsate uh ei lo sa. 2026, August 21na. Ni veina. Tuni a ni veina kilo ta ta. Dan kong dim bale ei ta na, dan kong dim. Lim ci mama. A cingpa hi, tua lai luan pen a cingpa. Kei a vaisa mal bale hi. Life, life luan pen hi le. Keima a cingpa hi bang ta na ei hu, a tui buah pen ka nu pen. Tam dang. A cing, a cingpa in a sep a bawl in i satang a, a va lawh ta in a mau in a cing, a cing lo te a tha dak. I gim i toi tawh. Hai, i gim khol lo ni ci ci le. Inn sungah koi pa paw sili law lo va dam dil thei di. I tui buah na teng le i cin na teng. I update ciang le i ci a vaisa bawl nawn ciang. A nisa nangawn ciang kithu zo lo hi maw i ciang a. Kizel la kei. Ci hai le kei zong ka thesis, MA thesis. Master of Art in Spiritual Formation. Zawhna ding thesis, MA thesis a gilgil hi ngei. Tun pen zo nai ma, zo thei nai mahmah si ngei. Tun le edit a bawlbawl hi veng aw ka dei si. Ka lai bawl pen bai lo hi. Thesis gil ci hot pen bai sam si. Ci dan a laite kibawl hi. Bai hot si. Ci phat vai leh. Bai vat si, bai vat si. Mangkhai nu. Na khat bawlna pen ka huh nop mahmah hang buai ka hi ciang a. Ama Lai luan na. Tami teng cin long hoi mahmah. Tami pen. Tam pen. Organic tang hi ahi. Bangmah za kibuh lo. Bangmah za kibuh lo hi. Khut tung hoi bilbel e. Topa thupha tawh. A ci nat lo vawh sangin. Una bawl ciang le a khut tung hoi. Na sep tun zaw ciang a. A sepsep teng a ga thaman. Ci vai le tami pen a khava a om sa lian vai.